Drodzy widzowie, 500 stopni, tu pan Dawidek, znajdujemy się w Bytomiu i co? Jedziemy oglądać czołgi. No nie tylko, ale jakieś wojskowe rzeczy, ale przede wszystkim może zjemy grochówkę, a najlepsze by było, jakby nas zaskoczyli, by była mrożona grochówka. Chociaż przy tej pogodzie grochówka. Ale przy tej pogodzie ja mam, słuchaj, pulsometr, ja będę mierzył, czym jeszcze żyjemy. Także jak coś, to potem jest resuscytacja. Ale ja jestem szczepiony, to można mi robić. Dobrze. Nie wiem, ile jest stopni, nie wiem. Mi na termometrze za oknem, tym on jest nagrzany, nie? To już do 50 stopni. Ale tak Idziemy, drodzy widzowie, temperatura, można powiedzieć... Taka jak na trybunach będzie wieczorem. Dokładnie. Też co, mogę też dostać? Dzięki. Koryto, to brzmi dobrze. Zaplecze sanitarne, różowe. Ale to i te różowe są nieczęsto spotykane. No. Tłuszcz się piecze. Oscypek, wuszty, łogórki, chleb z tłustym. Jest hammer. O, jest nawet szarik. O, proszę. Tankietka tak zwana. No i co? Wojna będzie. A tu jaki Umbrella Warrior do zadań specjalnych. Kill hand granaty. Ale patrz, jakie tutaj hopy można się dozbroić. Nie chce się dozbroić? Tutaj 5G w wydaniu militarnym. Ci już wrócili z Donbasu. Tu jest prowadzony ostrzał przeciwlotniczy. Chociaż nie widać żadnych wrogich samolotów. Pojedzie fala, która dobrze wie, że w wojsku wcale nie jest źle. Widzicie, tych już ładują. Nie jadą prosto na front. Tam już z frontu wracają. Kurde, strasznie pyłogenna ta wojaczka. Elegancko zadriftowane. Wszystko fajnie, widzowie, ale jestem trochę zawiedziony, bo mieli dać zestrzelić czołgu. No nic, wracam do domu.